Vaat seda värki. 2 sinist välku. Tere, Kõrm majandab jälle. Täna oleme tulnud varuosade järgi. Vaata siuksesse kohta. Uhke värk, reistuun. Lähme lendame sisse, küsime, kus osad on. Saame hea kauba peale ka või saa? Mis sa teed seal? Ma kuulsin neid. Sa kuulsid mu häält ja? Viljar, mis juhtunud on? Vaata siia. Ma näen, aga... Ma olen nagu teadnud, et sa tulid. See ei ole praegu kokku lepitud, aga mees tuli majast välja. Kas sa kodus ka käid või? Ma elan siin nüüd ju. Elad siin, jah? Sest et mulle meeldib tööl käia. Ja. Täna ma saan koju. Okei, täna mitu päeva sa olnud oled? Ma nädala kaupa tööl ju. Nädala kaupa. No ma ei tea, lähme vaatame sisse siis, no mis te teete siin nädala aega? Palun, mine räägi Vallartiga juttu. Vallarti on... Ei saa, ärikõned. Ajasime mehe minema praegu siin. Mis sa kolad siis? Ma tulin juppide järgi, ma kuulsin, et siin pidi olema häid juppe. Ma tellisin. Põhimõtteliselt saab siit kõike? Kõike saab, jah. Nii, ma viskan need maha, nendega tegeleme pärast. Tellisin midagi ägedat, sa tead ka ilmselt juba, et sinu elu oleks ka lihtsam ja minu elu oleks lihtsam ja turvalisem. TGT andurid. Jah, kuulu juttu. Kuulu jutt. Igaste silindriste tuleb nüüd solenoid. Arutasime seda kunagi, vaata, et miks seda vaja võiks olla. Nii. Ega nüüd ütleme nii, et vaata, kui sa sõitsid seda semiprood, siis me ei võtnud sealt mootorist viimast välja. Nüüd me peame hakkama nagu põhimõtteliselt minema sinna piiri peale. Ja teiseks on see ka, et vaata, kui teil oli seal mingite silindritega või mingisuguse käimise probleemid, sa kunagi ei teadnud ju, kus sul häda on. Nüüd sa võtad läpaka lahti, vaatad, või siis vaatad oma displeid. Esimene silinder probleemne. Siis on lihtne keskendud ainult sellele silindrile ja läheb uuesti. Küünal pihusti süüte pool. Või no midagi hullemat. No, loodame, et mitte. Aga no see jõu viimase keeramine, seda me vaatame, kuidas ta käituma hakkab. Äkki ei ole ikka vaja viimast. Kogu aeg on vähe. Vaata, nüüd on suur ratas slikk all, et ilmselt on vaja ikka natuke jõuga. Jõuame sinna maani. Kuna me jõuame sinna, tegelikult me võime isegi jõuda päris varakult juba märtsikuus. No mul ei ole selle vastu midagi. Mida varem, seda parem? Mul on mingi umbes 20 autot praegu järjekorras, nii et kuhu ma need paigutan ükshaaval see. Märtsi algusse mul aeg palun. Umbes niimoodi. Ma loodan, et selleks ajaks on need tükid kõik kohal, millega saaks auto käima panna nii-öelda sõita. Aga kaameraga sa pole käinud siin majas? Ei ole. No aga mine... Ma olen YouTube'is näinud seda maja. Üks mees on siin veel kaamera kätte võtnud. Tahad ise tutvustada? Mina harjutan. Harjutad või? Mina harjutan. Mina olen algaja YouTuber, kes tegi mingisuguse 10 aastat pausi. Ja elu on natuke edasi läinud. Nüüd ma proovin, küll on häda mikrofonid ja küll on gimboolidega. Saad võtta selle YouTube'i maailmas, saad aru, et on ikka... See on oluline, jah. Killeril on siis oma kanal. Mis see kanal Reistune ongi või? Meil on Reistune Pro, jah, YouTube. Vaadake järgi siis, mis toimub siin majas. Me nagu nii sisukat sisu ei tooda nagu sina, aga ütleme nii, et me hoiame kursis, mis projektid meil on. No võt, väga hea. Mallart, kus on head tükid? Selle tüki võtan kaasa. Seda ei võta. Aga seda võtan, et sulle on siin mõned head tükid. Halteki tükke, Kuub, EGT andurid, punni. EGT andurid tervõnniku tahtsid saada. Kus roist on päris suured ju? No, asi on ikka suur. Ja. Seal on see kontroller. See boks on. Ja. No võt, ma teen vastukaubaks, et kui... Ma teen aru, et sa mütsimees ei olnud, on ju? Mütsimees ei olnud. Ma annan Villerile mütsi. Mina olen mütsimees. Ja mis suurus sul on, XL või M pigem? Proovi, ma M või L. No et ei ole proovi siis, vaata. Ma tean, et see on vastukaubaks. Kas tükkide eest või annad oma pusa vastu? Mis number sul on? Ma ei taha kõva häälega siin öelda. Ei ole. Sellepärast, et meie pusad on Itaalia mõõtudega ilmselt. XL, itaallased on pisemad. No sina oled siin käinud ju, aga sinu vaatajad ei ole. Jah, minu vaatajad ei ole, aga mina käisin ühe korras. Hästi palju Nissani originaaljuppe, ma tunnen need hallid karbid ära. Vaata, kui ilus on jah. Vaata, kui mõnus on sul autot kokku panna, kui sa saad panna kõik uued või siis ja ka restaureeritud osad, eks. Okei, teil on mingi hea kontakt kuskil või? Otse Jaapanist. Otse Jaapanist? Jep. Mul on Tartu Nissanis üks mees. Ma võin sulle jagada, äkki saab sealt ka midagi vaja. Peaks olema kontakt, aga praegu hetkel tuleb hulgi otse Jaapanist. Ja päris kärmelt, nii et kui vaja, siis küsi ka. No selge, siis ma tean küsida siit ka. No siin me näitame sinu vaatajatele ka ära. Siin selles osakonnas me tavaliselt teeme siis, ütleme see chip-tuning osa. Diagnostika, proovisõit, loeme, kirjutame siin laua peal ja siia mahub mingi 4 autot ära, kui vaja on. Copyright käib.
copyright käib ja pane kinni või? Jah. Pane kinni ja pane vaiksemaks natuke. Alexa, stop music. Ossa poiss. See luksus on siin. Meil on käed on mustad, sa ei saa ju näppida kõik asju. Jah, vägev värk. Näed. Ma saan aru, et te valmistate mulle ka suveks autot ette, et see on selline väike unistus, mul on R8. See ongi sinu oma ju. On jah? Ja on jah. See ongi selline salaprojekt, millest ei tea midagi tegelikult. Oleks ta siis minu oma. Ma nägin seda müügis. Ja ma nägin seda müügis ka. Ja ta on praegu ka, kui sa tahad. On jah? Nüüd on veits kallimaks läinud. Ja nüüd on kõik asjad ära tehtud. Tegelikult seal on veel teha, seal on päris palju asju veel teha. Aga meie ülesanne on võimsus, pauk, plärts, show must go on. No siis ma tean, et see on hea auto müügis. No aga ma rohkem ei näitagi siin, muidu te Villeri kanalit ei vaata. Jah, et kui te tahate näha, kuidas ja mismoodi meil need asjad siin käivad või mis autod meil sisse välja käivad ja mida me nendega teeme, siis minge sinna Racetume Pro YouTube'i lehte, pange subscribe ja siis me näitame. Näed, Villeri oskab küll, lingid leiate alt. Kui me oleme Car Verticalist rääkinud siin, et on hea kasutada igal pool seda, siis seda saab ka kasutada telefonis, niimoodi, et ei pea iga kord arvutidaga istuma ja vaatama. Väga lihtne, lähed auto kõrvale, lööd VIN-koodi sisse ja vaatad, mis siin toimub. Ja Car Vertical on saatnud siis huvitavaid väljavõtted, et mul on siin üks Toyota Camry, mis on huvitava siukse looga, et siin on juhtunud õnnetus, ma vaatasin seda. Toodetud Jaapanisse, siis ta läks USA-sse, osariiki, Michigan tundub. Ta on USA-s elanud väga palju ja vaata, ta on jõudnud Eestisse 2019 aastal, ta on ümber maakera ringi teinud juba peaaegu. Ei tea polnud kummalt pidi ta ringi tegi. Ja mis ma veel siit huvitavat leidsin, läbisõit on siuke tagasihoidlik, ei ole väga palju. Ja õnnetusi, oi, kui palju valupunkte siin on autol. Kõik asjad on katki olnud. Hinnanguline kahju ja remondikulu on USA-s olnud, näed, $20,000–30,000 kokku põrge. Ja siis on see auto liikunud, ma ei tea, mis pidi siis lõppude lõpuks Eestisse. Ta on olnud oksjonil arvatavasti $8,000 müügis ja siis on teda, ma oletan, et 2020 aastal müütud Eestis juba 19,500-ga. Camry, 2,5 liitrine, bensiinimootor, 151 kilovatti, Jaapanist näete, tootmismaa ja siin on fotod, milline see auto on olnud. Näete, siuke ilus. Ma võib-olla nii uut Camryt oma silmaga näinudki, aga keegi vurab taga praegu Eesti teetel ringi, nii et tervitused Camry omanikule, kui sa seda näed. Ja kes tahab veel Car Vertical väljavõtteid näha, siis vaadake ja kasutage Vampire sooduskoodi, millega saate 20% all. Oleme Villeri juurest tagasi siia garaaži jõudnud, Halteki asjad on kaasas kõik, joonised on välja otsitud, Magnus on õnnelik, saab kevitada rooste vaba asju. Ja meil on tegelikult üks pakk saabunud ka. Mis on paki sisu? Hindasid ei olegi. Ilus paki sisu on. Pakk tuli meile Pakost. Näed, konservi saadeti. Ei tea, mis maitsega on. Sprotid, õlis. Ei oli metall, 5-tärniline lõikeketas. Mitu tükki on siin? 10 tükki. Magnus tahab ju meil lõigata kõiki asju, näe, veel 10. See on erinevad, ühesugused. Muidu on lõikekettad on alumiiniumi jaoks ka erinevad ju. Liivkettaid, paakomasid, töökindaid oli puudu siin. Ühes videos nägite, vaene Magnus pidi paljaste kätega tööd tegema. Ütles, et enam garaaži ei tule, kui kindaid saad. On Magnus, nüüd saab. Viska need vanad kaltsud käest ära, võtta uued. Nii, mis nii veel on? Karel. On ka siuke kummikinda vend, vaata, et käe õliseks ei saaks. Näpud peavad ilusad roosad olema. Nii, neid kummikindaid on meil oma jagu. Veel huvitavaid asju on siin. Magnus, tule vaatame näituse. Kuidas see lahti käib? Siin on fiksaator sees. Võtta see kätte arv, mitu puuri siin sees on. Ära sealt loe siis. Ma arvan mingi 20 äkki. 100! Ma tahan näha, kaua sul läheb aega, et 100 puuri nüüd ära nüristada. Paako ütles, et võtke, saagige ja puurige kõik auto auguliseks, kui tahate. Ja mitte veel vähe. Siin on veel mingi special puure. Mingisuguseid. Ma ei tea, mis need premium mingisugune värk. Ühes mõõdus kõik. 13, 11, 12 ei ole. Siin on vaata see splint on ees. Lukust tuleb ära võtta. Tee lahti vaatama, 100 puuri.
või isegi neid nii lähedalt. Nii palju puuri ühes karbis, väikses karbis. Nii et siuke kingitus siis Pako poolt meile, et autod kiiremini valmis saaks. Aitäh! Pako tooteid leiab MT Shopist, mingi otsige ja saate sealt osta samamoodi puure. On puuri. Aga väiksed ongi need, mis põhiliselt pekki lähevad. Ma olen teadnud, mitu tükki pann neid kuluvaamaid. Poiss. Selle peidame ära ja puurivad need, kes puurida oskavad. Mitte nii kaua kui suitsumine üle ja siis on puur nüri. Tuleb lasta määred sinna vahele ja meelitada. Ei tohi seda puuri otsa punaseks lasta. See keerab kohe pekki. Igal tegelikult metalli puurimiseks on omad pöörded ette nähtud paksuse ja puuri jämeduse ja kõige selle järgi. Ma olen koolis kunagi käinud, nii räägiti. Aga Karel-Liisa kiire ja siis nii. Jah, et nüüd suits on väljas otsa punaseid ja siis pärast. Ma tean, see on iga garaaži värk. Ja 5-6 puurid on alati kadunud ja puruks. Nii et loodame, et me hoiame siis neid head peremehelikult. Jaani paika pand. Karel-Liisa pani Jaani paika. Näete, Jaan on seal. Nüüd on ilus punane tükk siin. 3 on kohtuseadus, 3. korraga see on õige asja. Ja Magnus siis korrastas siin veel juhtmeid. Nüüd juhtmed lähevad siin ilusti tulemüüri juurde ja siin oleks ruumi ja et õhk läbi käiks ja kõik hea oleks. Ja siis väikse upgrade'ina meil on siin need pihusti tilulilud või siinpool. Need on tehtud siis ka jäigalt, et need peavad olema, et need ei tohi liikuda, need on needitud siia kere külge. Eemandage sprint, läheb tuliseks. Need on siuksed huvitavad andurid, siis näed, siuke punn käib, on ju, roostevaba punn on. Pooled tükid on kadunud. Siin on hästi pisikesi tükke, vaata, mida saab ära kaotada. Ma ostsin ühe komplekti varuks. Aga keegi ei tea seda. Nüüd kui te ära kaotate midagi, kurat. Nii, see käib, ei käi niipidi. Niipidi käib. See, need koonused, mis seal laua pealt ära jäid, need tõmbasid kinni selle. Ja siis see EGT andur käibki nüüd siia auk tuleb teha, et ta käiks siia. Jääb toru sisse. Ja mida see EGT andur teeb siis? Tema mõõdab hästi kiiresti, kuna siin ongi see tipp. See muudab hästi kiiresti temperatuuri. See on mingi hull tehnoloogia nende juhtmete ja materjalide asjadega ka. Siis me saame teada palju väljalaske temperatuur igas silindris sportis on siis. Nagu Viljar ka juba rääkis, et siis kui silindris on midagi pahasti, siis temperatuur langeb või kui pihusti näiteks ei anna piisavalt kütust ja segu läheb hästi lahjaks, siis tegelikult temperatuur tõuseb. Siis me selle järgi teame, mis seal on ja selle järgi saab Viljar teha ka kompensatsioonitabereid, kui pihust peakski paigast ära minema. Seda ta räägib ise, mina ei tea. Ma tean, et mingid tabeleid saab teha, et seifiks teha need asja. Aga siis auto diagnoosimine läheb kõvasti lihtsamaks ja kõvasti turvalisemaks läheb see kõik see värk. Ja seade, nagu Viljar ütles, saab keerata piiri peale nüüd tänu nendele. Et see on niisugune kõva investeering jälle, niisugune 1300 eurot, et saaks näha 6 silindri temperatuuri. Aga 1300 eurot on palju odavam, kui maksta 6300 eurot uue mootori eest võib-olla siis. Jah, minimaalselt. Minimaalselt. Ja need on siis, see klots on kaasas, kuhu need pistikud lähevad, see on 8 silindri jaoks mõeldud, aga meil on 6 silindrit ja 2 tükki jäävad üle, siis tegelikult neid andureid saab kui mujal kasutada, need näitavad kuni -200 ja kuni pluss 1300 kraadi. Nii et see on üks kasulik investeering. Kas on veel vabandusi vaja? Kus sul see mõte tuli need panna üldse? No Marti teed laua peale vedele võiks päeva mingit enda S-jääst kunagi. Aga kunagi ei teadnud, ei tulnud selle peale kohe, jah. Martliga oligi üks juttu samamoodi, ma ütlesin, et kuule, kui koled tegemiseks läheb, sul on andus olemas, et keet on punnid ära, kuna kui panna tahad on võimalus. Võt, punnijõnn. Hakkame siis punni käivitama.
No nii, mõned päevad on mööda läinud või isegi terve nädal ja summutid on tagasi Hans Kristjani juurest Rukis garaažist, et käisid seal värvimas. Ja see ei ole mitte tavaline värv, vaid see on siis kuuma nii-öelda mitte peegeldav värv. Ehk siis keraamiline katmine nii-öelda summutitel. Või oli seal veel mingi nimetus? Ei olnud vist, ma ei tea isegi ka. Aga kaetakse summutit värviga ära, siis, mis ei lase tal õhata seda kuuma kapoti alla. Näevad palju ilusamad välja ka, et siin oli vaheetapp oligi see, et tehti need puhtaks kuskelgi masinas liivapritsi või graanulite või ma ei tea, mis keemiaga. Siis kuivasid, et rasvaseks ei saaks, siis värvitakse need ära ja lõpptulemus on niimoodi siuke nüüd, näed. Hans on ilusti EGT punni kohad ka kinni katnud. Ei ole keermeid ära värvinud. Tubli. Ja kes siis seda tööd tahab, siis võib Rukis garaaži kirjutada ja küsida pakkumise, et see oleneb siis kollektorite keerukusest ja palju seda materjali kulub ja nii edasi, et Hans tegeleb ka siukse asjaga siis. Ja ma mõtlesin, teeks kuule testi ka Magnus ikkagi. Jah, teeme kuumaks. Too värgu Mihkel. Vaatame, meil on siin toru, mis on kaetud ja siis meil on täpselt sama paks mitte kaetud roostevaba toru. Vaatame siis, et kui lasta see kuumaks, kas ta siis õhkab vähem kui siit katsuda või. Väga teaduslik eksperiment ei ole, aga siiski võib proovida. Punaseks ei lähe, hakkab minema vaikselt. Nüüd tuleb nüüd jätka. Aga no siin on ikkagi leek ka peal ikkagi. No, ikka õhkab. Okei, aitab. Hakkab jah, nüüd enam kätt väga lähedale panna ei saa, punane koht tekib ka. No ma ütleks, et käe järgi mingi kasu on, aga see nüüd nagu öö ja päev ei ole, et sa saad seal torust kinni hoida. See eesmärk ei olegi ja tegelikult kui sa teed mustast metallist, siis see värvimine annabki seda, et see on kuumakindel värv, see ei tule maha nii-öelda ja kollektorid ei lähe rooste. Aga ära siis unusta nüüd katsuda seda, alustame sellest äkki. See tuleb üldse minema visata kuhugi nurka. Et asi ikkagi oleks maks kindel, siis me teibime ära ja see on need internetist ostad seda pildi järgi jälle, siis arvad, et on lai, aga mõõte ei vaata, siis saad kitsama ja laiema. Ja tegelikult on mingi trikk olemas, Magnus teab, kuidas internetist vaatas, et sa ei pea tervet rullisid läbi keerutama, vaid sa võtad need, loed need mingid sälgud ära või kuidas see oli? No, et sa saad õige pikkuse. Paned ühe selle peale, enam-vähem. Sa tead, palju üks ring on ja hakkad mõõtma siit vaata taha. 1, 2, 3, 4, enam-vähem. Võtad selle pikkuse, mis sul nüüd oli. Nüüd selle võrdud 4-ga. 1, 2, 3, 4. Ja siis on mingi väike jupp üles. Ja siis võtad natuke veel juurde, siis enam-vähem see osa võiks olla see, mis läheb nüüd selle maa peal, mis mõõdetud oli. Ja. Võt, paneme siis timelapsi käima, et see on igavene üks tüütu töö ja tegevus, aga see on vaja ära teha, et see annab seda kapoti alla kuuma vähem, et mida jahedam on kapoti all, seda parem on. Ja mida kuumad ja neid ka, siis seda kiiremini liigud, seda kiiremini läheb tagant välja. Jah. Võte, pluus on säbru täis. Hea, Magnus võttis selle raske töö enda peale ja natuke aitasin klammerdada. Et ära wrappida seda ja kuna see wrap on kallim, siis tolmab vähem ja see sügeled vähem. Nii et kui kallima asja ostad, siis endal on ka lihtsam. Rahakotil on valusam, aga kerel endal on lihtsam ka pärast ei sügele. Aga niimoodi ta näeb wrapitult välja, siis EGT andurid on küljes siin.
siit on tippe näha, siis tipud peavad jääma maksimaalselt kuni 6 mm tohivad väljas olla. See on umbes siin 4 või 5 on meil praegu. Et siit käib siis heitgaas läbi igast silindrist, mõõdetakse temperatuur ära ja nüüd üritame selle külge panna kõik. Täitsa seksikas tükk näeb välja ju. Siuke ilus factory värk. Nii et paneme ta külge. Siit ühelt poolt on ilusti neid näha. Tulge vaadake, kallid vaatajad, näete, need seal läigivad vastu on ilusad EGT andurid. Siinpool oli ruumi lahelt, sellepärast, et me tegime siia korgi. Et siin olid ühed jahutusvedeliku torud ees, millest me ka ühe korra rääkisime, et me võtame ära need. Intari mehed lasid meile välja siukse, nagu lind ühtepidi või ei tea, mis asi see on. Siukse tüki, alumiiniumist 2 tükki, üks on varuks nagu alati või varu mootori jaoks, keegi kunagi ei tea. Ja sumpsid on paigas ja nende EGT anduritega nagu siinpool läks lihtsalt. Et tegelikult siin juhtud ripuvad. Siinpool on märksa vähem ruumi. Siin on nagu roolime põmp kõneka sees ja siit tagantpoolt tegelikult neid näeb. Aga seal üleval pool on jahutusvedeliku toru ja siis nad lähevad ülitäpselt sinna. Nii, kast on külge pandud ja sumps nüüd siit edasi veebändidest. No sellega on nüüd siuke värk, et Viljar ütles, kui sa tahad siin jõudu peale keerata, siis see sumps enam siit edasi 2,5 tolli või see on 3. Kurat, ma pean ära mõõtma, see on 2 ikkagi äkki. Ja siit edasi läheb 3. See oli 2,5 ja see on 3. Et kui Y kokku läheb siit, siis peab olema 3,5 tolli summuti. Ma näitan nüüd, mükkan 3,5 tolli summuti. Kanalisatsioonitoru. Et see on nagu päris jõhke. Ma võin siit läbi vaadata. Halloo! Objektiiv mahub sinna sisse. Objektiiv mahub siia sisse, ma arvan küll, jah. Lõdvalt. Saate toru sisse minna. Ja see kõik peaks nüüd siia mahtuma alla. Kuidagi. Ma ei tea. Magnus peab küll imet tegema siin. Et ta teeb nagu nii siin imet juba, et meil on siis ostatud 2 siukest Y-põlve, et need tulevad mõlemad siit maha lõigata ja kokku panna, et saaks Y-tiga laiali. Siis tulevad ühe vahetükid, mis lähevad 60 milli pealt ümber üle 90 milli peale. Magnus on ehitanud endale oma sarviku. Kuhu sa lähed nüüd sellega? Mis asi see on? Ma veel ei tea. See ei olegi summuti. See on puhas kunst, art. Vaatame, puutsaks tegema ääred ja kokku et tegelikult saab ka tellida Y-id, aga need on nagu huvitava kujuga, et siukest kuju nagu meile vaja ei olnud. Et tuleb üks toru ja siis nad lähevad 2 niimoodi nagu trammiteed. Ja siis nad on 90 kraadise nurga all. Noh. Nii. Aga mul oli vaja saada, ma ei tea, mis nurk see on, mingi 60, ma ei tea, 50. Tegelikult meil on olemas, teeme selgeks seda, ma näitan. Näed, siuke mõõdupuu, ristapuu on, et seda kasutada, selle jaoks peab olema kõrgem haridus ja matemaatika, no tegelikult ei pea. Sa paned selle siia peale, ma tükk aega vaatasin, mis moodi seda nurka mõõdetakse. Näe, nii on 90. Nüüd meil on vaja ühele pool, 90 on ju. Siis kui see hakkab niimoodi minema, näed, siis me peame sellega enam tasa saama kuidagi. Siis me saame teada, mis nurk see on. No näed niimoodi. Mis see osutus näitab meile? Näitab 55. Noh, 60, 55, enam vähem ongi. Magnus kontrollib, Karel ajab mäda või ilmselt ajab. 55, jah. 55, noh. No enam vähem, noh, ma räägin. Need asju aetaksid, siin enam vähem. Jätkame pro-auto ehitusega sealt, kus pooleli jäime. Kanalisatsiooni Y on valmis. Sai tellitud huvitavaid juppe. Nendest saab liivalasja teha, vaata. Ja seibid. Noh, nüüd saab ise ka lõigata ja ma tellisin, on mugavam äkki. Nüüd on vaja kokku panna ja need auto alla teha. Ja üks summuti tuleb veel, mis on siis toru on jävedam, aga paun ise on kitsam, resonaator. See tuleb Rootsist üldse, ma ei tea, mis päeval see tuleb vaatama. Ja siis saab lõpuni teha, aga selle saab küll ära panna, Y-ki. Lõpuni tea. Siit ära lõigata. Saab pusida natuke jälle. Yes.
hirmus nikerdamine on seda sumpsi ikka teha või niimoodi Y-id ja kõik sa pead käsitsi tegema, et Magnus nägi kurja vaeva ja ikka mõtled küll lihtne töö, aga tegelikult mega palju aega läheb ikkagi. Aga nüüd on tehtud ja nüüd ootame siia pütti ja siis saab edasi teha, et see lõpp on lihtsam kindlasti kui see. Ja laseme auto alla, vaatame veel ülevalt poolt, mis sealt tehtud sai täna. EGT juhtmeid sai siin igalt poolt veetud, et seal ühel pool on laaventruumi, aga siin pool on jaotusvedeliku toru ees. Juhtmeid tuleb ja neid tuleb 8 tükki, siis tuli siit läbiviik teha salongi, juhtmed lähevad siit. Ja kasutame siis veel 2 lisaandurit nii-öelda siia nurka, mis jäävad. Et üks hakkab mõõtma kompressorisse minevat välisõhku ja siis teine mõõdab peale kompressorist tulevat õhutemperatuuri. Et siia sai tehtud siis port, siin on peaaegu valmidus olemas. Et kompressor oleb auto külgi siia, sont käib siia, siit tekitatakse puust ja siis me saame teada, kui palju see kompressor nii-öelda kuuma tekitab, et mingist pöördest ta ei tooda enam rõhku, vaid hakkab räigelt kuuma tootma, siis me saame teada seda. Ja välistempi on ka vaja hea teada, kas sõidad külmas või 30-kraadises kuumuses, siis on seda hea teada. Ja siis meil on veel 3. temperatuuri andur on seal sisselaske sees, mis mõõdab siis peale seda, mis on kuuleris ära jahutatud temperatuuri. Nii et me saame kõik maailma temperatuurid ära mõõta. Kui oli 2 vaba kanalit, miks mitte? Üks promb on siia siis, see tuleb siia kompressori ette niimoodi. Ja sa kehatemperatuuriga mõõdad või? Niimoodi. Võiks endale ka ühe sealt tagumikust sisse surada ja siis saab kõike mõõta. See mõõdab kuni 1200 kraadi ja -200, kui ära hakkad jahtuma seal. No võt, pulssi ja kõike värki. Pulssi saab, logisse saab pulssi panna, igast ime asju saab mõõta, kui sa tahad. Mida rohkem andureid autol on, seda ägedam ja segasem see lugu on. Ja tegelikult üks andur on veel, kus tuli sealt Altekiga siis racetune'ist, GPS. Saab vaadata, kui palju me siis hooaja jooksul nüüd maa sõidame ja saab vaadata logidest kiiruseid ja asju ja nii edasi. Seda on ka vaja üks päeval paigaldama hakata. Nii et palju on tehtud, tahaks öelda, väga palju teha ei ole enam. Pihusteid ootame endiselt, lubati, et tulevad varsti. Siis kompressoritükid lubati ka, et tulevad varsti. Äkki nüüd valmis ära, see teine Nissan tuleb pärast sisse. No põhimõtteliselt ongi, aga me peame nädalaga või 2 peab valmis saama, nädalaga pigem. 1,5 saate? 1,5 peab valmis olema, liverit ei jõua. Ei, seda ei jõua. Aut tehniliselt 1,5 nädalaga võiks korda saada. Ongi, roolivõimutorud on ka vaja teha, need asjad on olemas, need saab homme kätte. Nii et jääb ainult kompressor, pihustid ja nipet-näpet. No sumpa teine pütt. Ja sumpa. Ja hakkab tulema mingi nimekiri. Siis tuleb mingi idee jälle kuskil. Ja siis tuleb mingi idee, aitab ideesi taha, rohkem ei taha, nüüd tuleb hakata säästma, liveritama teha ja nii edasi. Aitab siia episoodi. Pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme uute ehitustega, ega me ehitamegi, ega siin muud ei ole. Muude asjadega pole aega tegeleda.